Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka lèga 7 tut 31 ciq kèní 35 ciq høqshaq tashai nø pvlacè nvgùn lushìlv́m wàì. Vrá vkàngpèí wedø íni ya mvril cèrì svng ngàí kapà nvng shvbonglv́m í ma, angmaq nø kadø vshv́me ma, angmaq nø gvttø̀mø rung taqsórí, angmaq nø angmaq mvrin ke nø nøngmaqí namaq dvpvt bishun møtnàì we namaq lemèlv̀mnøng, namaq dvpvt rv̀ngshvng wàì nìgø namaq lemèngǿnøng nìnø wa vlv̄n we cv̀mrérì dø vshv́me. Kadø íe wani tìløp Yohan nø zidòng gø màvm, bìmtì gø màaqshaq dì ráì nìnø namaqí ang nø cáng zv́ngshìe èwànønge. Vsvng angcè pè nø vm nø aq nø dì daqì nìnø namaqí ang svng v́mpà nvng bìmtì mvlá pè kuyagutnrì nvng mvrà v̄lrì rv̀mnvng pè èlv́nnønge. Iwe gvray zitnøt nø vdu vbóng lòng í we zitnøt angcèrìí wa dvtan lú ngòe a lòe. Mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m vdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.